соҕотоҕун. Былырыын баччаларга кууһан туран сыллаабыт Таанньабыт хатыҥар. Кэллим мин соҕотоҕун. Курус санньыар санаабын эн намчы сэбирдэххэр аҕыннаран ааһаары кэллим мин соҕотоҕун. Бу тыллары Ленинград блокадатын кыттыылааҕа Татьяна Кондратьевна Ядракинская Кини дьүөгэтэ Таанньа олордубут хатыҥар анаабыта. Ленинград блокадата 800 бу 872 түүннээх күн салҕаммыт ыар кэми остуоруйа Аҕа дойду сэриитин саамай кыһалҕаннаах кэминэн ааҕар. Бу кэм кэрээтигэр биир дойдулаахтарбыт 34 ыччат оҕо сайын Ленинградка үөрэнэ тиийбиттэрэ. Кинилэр истэригэр Намтан Татьяна Монастырева уонна Татьяна Ядрахинская, Танялар кинилэр ортолоругар бааллара. Биһиги кэлбиппит үөрэнэ, көр оонньуу аргыстаа, ырыа-тойук доҕордоох кэлбиппит. Килбиэннээх киэҥ халлаан киэлитин чаҕылытар, унаарар орто дойду уоркатын сырдатар, мандардаах маҥан мрамор Истиэн баҕананы иннинэн, киэргэллээх килэҥ таас муостаны иэнинэн Ленин куоратыгар үөрэнэ кэлбиппэй баар этэ. Ону баара, ону баара фашист халабырдьыттара сэриинэн саба түспүттэрэ. Сэрии саҕаланнаҕын күн саха устудьуоннара фронт кирбиитигэр аттаммыттара. Сибиир улуу буолаттара Силлэрдиэр иирэ, туундара тыйыс уолаттара туруннулар сэриигэ. Билигин фашист балыга, биһи чаҕан күспүтүн, кыайыы сырдык дьаралыга, Биһигини кууспутун кыайыы сырдык дьаралыга биһигини кууспутун. Күн аайы, чаас аайы күүстэрбит күүрдүлэр, хардыыбыт чиҥээтэ, хаамыыбыт кэҥээтэ, санньыйбыт санааны саргытын салайан, чоҥкуйбут сүрэҕи дьолунан толорон, хотуулаах охсуубут хотойон биэрбэтин. Эрчимнээх кимиибит эбиллэн иһиэхтин, өстөөххө түбэһэн охтубут доҕорбут олоҕун тутуохпут. Метроном хас биирдии чыпчылҕан түгэнэ күндүтүн, сырдыгын өйдөтөн метроном тиҥийэр. Ленинград тыыннаах, Ленинград олорор, былак окуопа хаһар, собуоттар тааҥка оҥороллор, үөрэх салҕанар. Кыып-кыра тооромос лэппиэскэ сыһыа диэн санаалаах оҕолор үөрэнэ бараллар. Блокада. Оо, ону санаан көрүн, кылыгыр ууну эрэ иһэн, хамсанаары хайыта барар бөскөччү иһэн хаалбыт дьону. Сэрии амырыын тыына аас-туор олоҕу Ыар кэмнэри билбиттэрэ, Ленин куоратын олохтоохторо аччыктаан, тоҥон-хатан, хоргуйан, хара уулаах өйдөбүнньүк буолбуттара. Ол кэмтэн сүрэхпэр хатаммыт хартыына. Фашист самолеттан бырахпыт килиэбин аал уокка бырахпыппыт. Түбэһэ эбээтигэр сиэттэрэн ааһан иһэр кырачаан уол оҕо. Эбээ, эбээ, килиэп сыта кэлэр, килиэп, килиэп сыта. Харахпыт уута халыйарын кырачаантан кистии саба килиэби көрдөрүмээри килиэби тула турбуппут. Хардайдаах сидим фашист Ленин куоратын ылаары бу толунньаҥ кэриэтэ бырахпыт килиэбиттэн таарымаһы да айахтыыр укпатахпыт. Булгуруппатаҕа буолбат. Дьоруой норуот санаатын 900-чэ хонуктаах уоттаах, суостаах уоҕурчу. Тыыннаах хаалбыппыт биһиги, өлбүттэрэ үгүстэр, кэрэ дьүөгэ Таанньа кыыс сырдык тыына быстыбыта. Ол эрэн биһиги тыыннаахпыт, тыыннаахпыт! Күн Ленин куората тобуктаабатаҕа, тобуктаабатаҕа! Оҕо, дьахтар, оҕонньор сылайары билиммэккэ сыралаһан үлэлээбиппит, үлэлээбиппит, үөрэммиппит, үөрэммиппит, ас-туор олоҕу ааспыппыт, ааспыппыт. Татьяна Кондратьевна Ядрахтинская 1992 сыл олунньу 28 күнүгэр олох суолун устун Ладога күөлү доҕотторун кытта туораабыта. Она жива! Она жива! диэн үөрбүт саҕана истибитэ Таанньа. Сыккырыыр тыыннара ордубут дьону атах ытыска түһэрбиттэрэ, аатан эмтээн атахха туруорбуттара. Татьяна Ядрахинская от-мас чэлгийэн турдаҕына бэс ыйыгар дойдутун булбута. Укпута кини суулаан, хатын буорун хоонньугар үтүө кэммит кэриэтэ өйдөбүнньүк буоллун диэн. Түүлгэ курдук о арай өлүү үүнэн таҕыстар биир Таанньа уҥуоҕун таһыгар биир итинник хатын мас. Ол хатыннаах халлааҥҥа Кыыра эрэ кыталык буолан, кырдалы сыһыыны үрдүнэн кыайыы ырыатан. Күөрэй эрэ күөрэгэй буолан, толооннору үрдүнэн дьол күн дьолун үөрүүтэ. Ыллаа, ымыы чыычаах буолан, ыаллаах алаас ахсын. Кымыстаах чороону көтөхтүм, үгүс сыл кэнниттэн бу бүгүн дьонноргун үөрүүнэн көрсөммүн кымыстаах чороону көтөхтүм. Кымыстаах чороону көтөхтүм, сэгэйи ыймахтын кэриэтэ сахалы өрөнү дьиэрэтэн кымыстаах чороону көтөхтүм, сахалы өрөнү дьиэрэтэн кымыстаах чороону көтөхтүм. Улуу Кыайыыга уруй! Уруй! Аҕа сылыгар айхал! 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 Айхал!